Pak. Yang pertama jengkol je, Pak. Jengkol je. Dah naiak duo kali tadi. Oke, Pak. Ini, Pak. Dulu. Siap, Pak. Terakhir. Itu judul filmnya. Tak boleh, Yon. Iya. Iya. Tunggu pulang dulu. Ya, Pak, yuk. Yang lah pakai mobil apa ni? Payu nak ndak? Payu ndak tu lah, Pak. Ndak, Payu. Ndak, cek lah, ndak. Tapi ndak bisa bacubo juo, Pak.